Una vez detecta que el usuario está roncando, su sistema de bolsas de aire se activan para colocarte en una posición que evita que sigas roncando. Ajá. Para, Se infla. para ello, ajustas suavemente la posición de la cabeza suavemente. de adelante hacia atrás, Y no de te- izquierda a derecha, consiguiendo la restauración del tracto respiratorio suave. Mucho, Raquel y Eduardo, mucho se tiene que torcer la cosa para que no tengamos aquí en un mes, le doy un mes, alguna noticia sobre algún tronco que le ha partido la almohada, le ha partido el cuello, porque ha saltado. Que Oye, ha saltado la almohada como un airbag. y ¡Bum! un calambrazo. ¡Bimba! Claro. Y el tío por la Un ventana. calambrazo. ¡Ah!